nama Solihin asli domisili di Jogokapas ini ya. Saya mengenal sedikit sejarah Kiai Inggrono. Berangkat dari Majapahit dulu ya. Di Majapahit sana ada makam namanya Trowulan ya pemakaman itu atas kerajaan Majapahit. Lalu saya melacak ke Surakarta saya mencari nama-nama yang ada hubungannya dengan Mbak Singoprono gitu ya. Mbak Singoprono berangkat dari Raden Putri Pangbayun ya. Dari anak terakhir Prabu di, Joyo, di masa Bahir. menurunkan anak yang berada makamnya berada di Dibantul ya. Namanya saya Bila Belu. saya itu panggilan panggilan sehari-harinya Joko Dandun gitu ya. Lalu Joko Dandun uh, punya anak yang namanya Mbak Wiro Wongso dua ya Wiro Wongso itu makanya di Dugopokos ini juga Mbah Wong Soprono ya Mbah Wong Soprono punya anak yang namanya Singoprono ya Singoprono satu Singoprono dua ya Singoprono satu letak di makam Gunung Tugel Singoprono dua di Tugu Kalen di ya, itu menurut tulisan-tulisan sejarah gitu. Lantas Mbak Prono itu punya anak perempuan semua ya. Salah satunya yang Tasik Ulan itu berada di Gresik. Hmm. Itu yang menurunkan raja-raja Surakarta. Seluruh raja-raja Surakarta itu ibunya dari dari sini ya, ibunya dari sini. Dari dari dari, dari Tasik Ulan itu. Uh, detailnya saya tidak bisa menerangkan siapa istri dari Mbah Singaprono iya. karena disuruh merahasiakan. Hmm. Sekret. Ya. Siapa? Sekret. <laughs> saya tidak berani. Ini Iya. Ada dua. Ada dua ya. Dan sebetulnya yang pertama. Yang di sini mbahnya dan yang Sebenarnya di sini nenek moyang Mbahnya ya? dan bapaknya Oh bapaknya Oh gitu. makanya saya dan teman-teman berani memberikan sedikit untuk membangun agar ada peninggalan gitu Dulunya tidak ada yang berani bangun Pak itu hmm. karena dulu, takut dulu kondang apanya ya dulu kondang hmm. uh, undang itunya angkernya gitu. Hmm. Angker. Ya, berani bangun saya memberanikan diri. Tapi sebelum saya bangun itu saya juga ke dulu, ke Majapahit dulu. Oh, ijin. iya. Izin pamit ya. Ke Sitinggil juga, ke Sitinggil yang berada di sana itu. Setelah itu baru berangkat itu. Dari pertama Pak berangkat itu bangun itu pasir dulu Pak. Pasir satu mobil di situ ya, Dok. Terus setelah pasir 2 tahun masih nganggur di situ. Karena ngumpulkan dulu karena patungan teman-teman ya, gitu. Setelah itu ada bahan siap. Saya yang keprok batu saya dan teman-teman itu. Jadi bahan itu tinggal ini. Ini saya mengajak Pak Lurah, Pak Lurah enggak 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 berani memfasilitasi gitu. Demikian Bagi dulu Pak. Ya, ya, ya keempat. Demikian dulu. Ya. Ringkas, ya, oh, ringkas dari Saudara Singoprono ya. Nanti kalau, jelasin kalau, jelasin. kalau jelasin. salah ya itu memang saya yang salah. Ya. <laughs> <laughs> Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>